Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw simsa kabu gara ai Christmas shata rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni December shata 14 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, Kalata, Rumhpang 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun, online myit sumru kyu hpyi lamang hpe hkap madat la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe na la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Jawn Nhkrai Munghkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta mung, wa shara byin ka tawn da ai, kabu sharawng awng ai tsawra myit ngu ai lam kaw nna, kashu kasha shangai shaprat ai lam hte bau maga lam ngu ai daw hpe bai kam karen ya na nngai. Tsawra hkungga ai kun dinghku kanu kawa ni, rau sak hkrung nga na hte shada tsawra nga na gaw, kun dinghku de ai num yan la a matu, kaja dik ai hte ahkyak dik htum rai nga ai. Dai hte maren, hkum sai shan hte seng ai lam mung, shan a num la dinghku tsawra myit a matu ra ahkyak nga ai. Karai Kasang a kashu kasha n jaw ai dinghku num yan la, num la prat mung, shinggyim masing hte mung, Hkristan htung tara hta mung, manu dan ai lachyum gaw, hkum hkum tsup tsup rawng nga ai. Dinghku hkum shan kanawn ai lam a yaw shada ai gaw, kashu kasha shangai shaprat na madung re. Shangai wa ai kashu kasha ni gaw, num yan la a tsawra masing hte shinggan kaw na shangai wa ai n re, shan shada ap jaw hkat ai majaw lu la ai. Hkum hkum tsup tsup akyu hkam sha ai asi apu ni rai nga ga ai re. Kashu kasha ni gaw, kanu kawa tsawra myit a majaw byin wa ai mabyin ni re. Tsawra myit gaw lachyum n nga ai, shi chyu shi ngut mat ai baw n re, tinang hta jan nna apu asi tsawm shangun ai hpan re. Lama ma a majaw kashu kasha ni n shangai shaprat lu timung, num yan la a hkum sai shan kanawn ai gaw ndai mahtai pru na matu re ai hpe kadai n ningdang lu ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte kanu kawa tsawra myit a majaw sha kashu kasha shangai wa ai. Kaga gara hku mung shi n shangai wa lu ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw masha langai mi wa hka wa ai hku nna shangai wa ai n re. Shi gaw kumhpa she rai nga ai. Kumhpa dai gaw, kanu yan kawa a shada laksan tsawra myit hte hkum shan kanawn mazum ai lam a apu asi rai nga ga ai re. Ndai gaw shinggyim masha hpe Karai Kasang gaw kanu yan kawa shada da tsawra myit maju jung na matu hte, kashu kasha shangai shaprat la lu na matu shada da ap jaw hkat na hpe yaw shada ai lam mung rai nga ai. Ndai zawn Karai Kasang gaw shinggyim kanu yan kawa hpe shi madu hpan da ai amu hta shang karum shangun ai. Kanu kawa tai ai ni hpe kashu kasha shangai shaprat nna, Karai Kasang gaw shi a tsawra myit jasat hpe shajam shabra na lit hte du na ten ni na, shinggyim masha ni a lit magam gun ai ni shatai ya nga ai re. Shinggyim asak shabyin ai hte seng nna, anhte kanu kawa ni shing n rai, madu jan madu wa langai ngai a myit ra galaw ai myit jasat hpe, ya ten hta grai galaw wa ma ai maja let dum hprang ra ga ai. Anhte nawku hpung gaw kanu yan kawa hpe shan a kanawn mazum ai lam hte seng nna shada myit hkrum ra ai. Yaw shada ai lachyum chye ra ai hte kashu kasha shangai shaprat na lit nga ai lam hte karum ya ai. San bra ai Wa Sara Byin Yawhan Pawlu lahkawng a sharin matsun laika hpe bai yu ga, anhte kashu kasha shaprat ai lam hpe aten dawdan masat ai lai kyang zawn re ai hta masha a sari sadang hpe hkungga ra ai nga nna shadum da ai. Ma bau la ai ladat mung dinghku de ai apu asi akyu shapraw la lu ai lam re, hkumhkrang myit masin hta ning ra ai dinghku ni hpe shawang tsawra myit hte karum ya ai, hkap la ai, pawn ba kaba ya ai ni hpe nawku hpung hku nna alak mi chyeju dum ai nga nna mung tsun shadum da nga ga ai re. Tsawra ai kanu kawa ni, grai ahkyak ai lam gaw, dinghku gaw asak shimlum san pra dik ai shara re ngu anhte hkam la ga. Dai daram, san seng san pra manu shadawn n lu ai dinghku wa mi, asak hkrung ai lam n hkap la, asak jahten kau ai gaw, grai hkrit tsang ra ai lam rai nga ga ai n rai i? Masha asak gaw manu shadawn n lu ai, kanu a hkritung na ma mung, sak hkrung na ahkaw ahkang anhte tup hkrak lu gring nga ga ai re. Tinang a ahkaw ahkang ngu nna kan na ma hpe shamyit jahten na ahkaw ahkang tsep kawp n nga ai. Tinang a hkritung na ma hpe kaga wa a arai ngu tsep kawp galoi n mai shatai ai. Anhte a dinghku gaw, masha a asak hpe ninghkam shagu hpang jahtum ten du hkra makawp maga bau sin ya ra ga ai re. Dai majaw, hkamja dap hte seng ai lam hpe mung, dum chye nga ninglen, nhtan shai ai amu n galaw na matu myit dum ra nga ga ai. Bai na, nawku hpung gaw masha langai hpe shingra tara hku si ai lam hte si na ahkaw ahkang hpe ahkyak tawn ai. Shadut nna tsi hte asak dawm shangun ai lam hpe n madi shadaw ai. Masha asak sat ari jaw ai lam hpe mung, anhte a nawku hpung gaw ninghkap da ai lam hpe mung chye lu ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ten hta kashu kasha bau ai hte seng nna, ahkyak kaba lam hpe ya prat na htung lailen masa hte shiga shapoi dap ni e dingbai dingna jaw nga ai lam shadum da nga ai. Nawku hpung gaw dinghku ni hpe karum ya nna mung, Hkristan masa hpe sharin ya ai hte, uhpung uhpawng ni hpe hkap hkalum la ai lit hpe mung gun hpai nga ma ai re. Anhte kashu kasha ni a hpaji lam gaw, kanu kawa ni a ahkyak dik ai lit hte ahkaw ahkang madung langai mung rai nga ai hpe myit dum ra ga ai. Ndai gaw lit hte kan dang sha n rai nga ai. Kashu kasha hpe makawp maga na gaw, kanu kawa ni a ra ahkyak htum ai lit re, kadai mung n mai dawm kau ya ai, kanu kawa ni a ahkaw ahkang re. Mungdan asuya gaw kanu kawa ni hpe karum ya ai hku, ma ni a matu laika sharin jawng ni gap ya na, lit n mai nyet kau ai. Anhte kanu kawa ni gaw, kashu kasha ni a matu tinang a myit ra kaja ai hpaji lada la na ahkaw ahkang lu ai. Laika sharin jawng ni gaw, kanu kawa malai ni n re, kanu kawa hpe jahkum sutsup ya ai shara ni sha rai nga ai. Ma ni a hpaji hte seng ai lam hta shang lawm ai ni yawng gaw, kanu kawa ni myit hkrum ahkang jaw shangun ai hte maren, ram daw sha kanu kawa ni a malai lit la lu ai, nga ai tara masing gaw, grai ahkyak ai tara masing re ai hpe anhte n mai malap ai. Dai rai timung, dai ni na aten hta, anhte kun dinghku hte shawa hpawng, dinghku hte hpaji sharin jawng ni a lapran kaga kaga zawn byin wa nga ai. Hpaji hte seng ai myit hkrum myit ra lam ni hta ning ra ai lam ni byin ai. Anhte shada lapran manghkang byin wa chye ai. Anhte nawku hpung gaw, kanu yan wa ni a hpaji hte seng ai lam ni hta sharin shadum ya, karum ya na matu, hpung magam gun ni hpe shadut da ma ai re. Nawku hpung gaw kanu kawa ni shanhte a lit hpe shawng shara myit rawng wa na hte, hkungran sak kyen madu hkam la ai a marang e, anhte a kashu kasha hpaji machye machyang hte seng ai lit gun ni tai wa na lam shadum let karum ya ra ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kashu kasha ni hpe hpaji machye machyang sharin ya ai a marang e, kanu kawa ni gaw nawku hpung hpe gaw gap ai ni rai nga ga ai. Bai, ndai zawn lit la ai majaw, Karai Kasang gaw anhte dinghku de ai ni a matu shaga la ai ga hpe hkap la hkan sa shatup ai nan mung rai nga ga ai re ngu, kam garan dat lu nngai law. Karai a yaw shada ai hte maren, myit manghkang let sha, n daw n hka ngwipyaw Hkristan dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum hkying hpe sharat, gaw gap sa wa ga i, sawgawn e. Ya matut nna, Wenyi N-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. RV Jinghpaw lamang hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng e, Hkristu Madu a ngwipyaw ai hte shakram nngai. Dai ni na myit sumru ru akyu hpyi lamang a ga baw hpe, No Better Friend, grau kaja ai manang n nga sai, ngu nna masat ga ai. Dai hte seng ai chyum mungga hpe, Shingran laika daw kaba 3 daw kaji 20 kaw nna la ga. Yu, ngai gaw chyinghka akawk let tsap nga nngai. Nye a nsen na nna, chyinghka hpaw ya ai wa kadai rai timung, ngai shang nna, shi hte rau lu rau sha lu na nngai, shi mung ngai hte rau lu rau sha lu na rai nga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte hte rau lu sha mayu ai nga nna, ga shakawp lai nga ai. Shi hpan da sai, nga yawng nga pra a janmau ring nga ai masha hte, ni hte hku hkau nga mayu ai hpe madi madun ya ai. Na a manang marai langai ngai nang hpe shinggan shat sen de sa nna, shat sha ga ngu nna saw ai zawn, Karai Kasang mung nang hte manan dai mayu nga ai, nang kaw na aten hpyi nga ai, shani shagu na a salum chyinghka hpe sa akawk nga ai. Nang shi hpe chyinghka hpaw ya nna, madat ya ai rai yang, kaga manang ni hte hkrum shaga jai ai hta grawng nna, myit dik myit kapyaw ai hpe hkam la lu na ndai. Na a prat hta, gara daw hta Madu Karai a manan tai ya ai hpe grau ra nga ai kun? Kasa Yawhan daw kaba 15 daw kaji 15 hta gaw Yesu ning nga tsun da ai. Ya kaw nna, ngai nanhte hpe mayam n ngu na ni ai, kaning rai nme law, mayam gaw madu galaw ai amu hpe n chye wu ai, nanhte hpe ngai jinghku she ngu nna made ai. Nye Wa kaw nna ngai na la ai hte yawng, ngai nanhte hpe chye shangun masade ai. Dai ga hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi shamat kau sai, shi hte shinggyim masha lapran na hkuhkau lam hpe, Kasha Yesu si hkam ai a marang e bai lu la sai hpe chye lu ga ai. Shawng nnan na, shinggyim masha shut hpyit nna, hkuhkau lam hpe shamat kau ai aten kaw nna, Karai Kasang gaw dai manang ngu ai hkuhkau ai lam hpe bai lu la na matu, ntsin ntsa shakut wa sai. Shinggyim masha manaw manang ni kaw nna nang lu la ai hta, Karai Kasang kaw nna grau lu la mai nga ai. Shaga chyai na manang ra ai nga yang, chyinghka e tsap let akawk nga n nngai, nga nna Madu Yesu tsun ai. Nang manang ni hpaji jaw ai hpe nang ra ai rai yang, Chyum laika a sara ring nga ai Chyoi pra ai Wenyi gaw, Karai Kasang a hpaji byin ya hpe madun dan sharin ya na matu ala nga ai. Yawhan daw kaba 16 kaji 13 hta Yesu tsun ai. Dai tengman ai Wenyi du sa jang, shi gaw tengman ai lam yawng mayawn nanhte hpe madun na ra ai. Dai wa gaw shi a myit hte tsun na ra ai n rai, na la lu ai hte made tsun dan na ra ai, htawm hpang de byin na ra ai lam mung, shi nanhte hpe tsun dan na ra ai. Akyu hpyi ga, Karai Kasang nang hte manan tai mayu nga ai, ngu ai hpe sumru yu u. Yesu tsun ai ga hpe bai myit dum ga, ya kaw nna, ngai nanhte hpe mayam n ngu na ni ai, kaning rai nme law, mayam gaw madu galaw ai amu hpe n chye wu ai, nanhte hpe ngai jinghku she ngu nna made ai. Nye Wa kaw na ngai na la ai hte yawng, ngai nanhte hpe chye shangun masade ai. Na myit masin salum chyinghka hpe hpaw let, Karai Kasang a shanu nga ai hpe tau la u. Yu u, ngai gaw chyinghka akawk let sap ai nga n nngai. Nye a nsen na nna, chyinghka hpaw ya ai wa kadai kaw rai timung, ngai shang nna, shi hte rau lu rau sha lu na n nngai, shi mung ngai hte rau lu rau sha lu na ra ai, ngu ai Yesu a ga hpe bai dum ga. Karai Kasang hte manan tai lu ai hta kabu pyaw myit dik u, nang shi hte shaga jahta mayu ai lam mahkra shi hpe tsun dan u, shi a kabu gara ai hpe mung hkam la u. Yawng kaja dik ai manang rai nga ai Madu Karai hpang de lani hte lani, ni hte tsit shang wa lu myit ga law. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shiwang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Noi Yin Win mahkawn da ai, Bumga Hkrismat ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw tuk ginwang Japum re kaw shanu nga nna, ya Shusat kaw htawt sit shanu nga ai, Jan Banadat Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten Mangshi kaw bungli galaw nga ai, tsawra ai kasha, Rusita Lahtaw Doi Ra hte Lahtaw Bawk La Yan Nau, ngwipyaw hkam kaja ai hte magam bungli hpe shakut lu mu ga hte, tsawra ai kasha Lahtaw Brang La Yan Nau ni, ngwipyaw hkam kaja let magam bungli ni hpe galaw awng dang lu mu ga, ngai kanu kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Manmaw Shara Taw ginwang Namlimpa Jau Aseng, Munglu Shara Ninghtawng, Hpaga Rai mare kaw shanu nga nna, ya Myitkyina Mukawng Jau Aseng, Namsheng mare kaw shanu nga let, Kambau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina KMSS gru na kaw magam gun nga ai, Wa Jau Paw Ginsa Tu Awng, ba hkoi hkap madat la lu ga, laksan, myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau ginwang Banggaw Htingnu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Mangwin mare RC hpyen yen kyem kaw shanu nga ai, Jan Ajala Nhkum Bawk Ja kaw nna, rau sha shanu nga ai manaw manang ni yawng, Hkrismat a ngwipyaw simsa, kabu gara ai chyeju hpe hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Juk ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang mare kaw shanu nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, Nmawk Manbung RC kyem kaw rau sha shanu nga lai wa sai manang ni rai nga ai, Aning Lapya Bawk Ja, Aning Nyem Bu, Aning Bala Bawk Hkawn, Aning Nhkum Kai Nu, Aning Lapya Hka hte Aning Lumnaw ni yawng du nga ai shara kaw na madat hkam la lu mu ga, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat ni yawng Hkrismat a ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju hkam la lu let, mying ngwi simsa madat hkam la lu mu ga matu, Bumga Hkrismat ngu ai mahkawn hpe shangwi shapyaw ya dat ga ai. Shakawn bum ga na Christmas poi. grau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-5147 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.